بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Играми тир стхаяр, жемятар. Шукур хьуй Аллагьдиз, мад чаз мискӀинда ибадат ийидай мумкинвал ганва. Вучиз лагьайтӀа гзафбуруз ахьтин мумкинвал авач. РикӀе авач гьа кӀвалах мискӀиндиз атун, капӀ авун, ибадат авун. Эгер чаз ам кьисметнаватӀа, чна шукур гъана кӀанзава Аллагьдиз, الحمد لله лагьана. Ва къенин насигьатни ийиз кӀанзава са еке гунагьдикай, гьайиф хьи. Гунагьар себеб хьана чи кьилел къвезвай бедбахтвилер. Са квез акуна вири дуьнья вуч хьанатӀа. Вара-зара исятдани давам жез гьа ара, начагъвилер атана, икьван чӀавал ванни татай. Садбуру ялда са ни ятӀани акъуднавайди, гьикӀ хьайитӀани, вуч хьанатӀани, начагъ жезва, рекьизва, чунни начагъ жезва, чи мукьвабурни, рекьизвайбурни ацӀанва, ихьтин месэла чи арадал атана. И арада вуч рикӀел къвезва? Къуръандин аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. صدق الله. Аллагь Таалади лугьузва, куь кьилел атай мусибатар, мусибат лугьуда гаф авайди лезги чӀалан. Са бязибуру ам гзафвилин кьадарда ам лугьуз ишлемишзава, гзаф лугьудай чкадал мусибат ава гьабур лугьуз. Хъсан шейэриз мусибат лугьуз. Амма дуьз араб чӀалал атанвайди мусибат, им лагьай чӀал я бедбахтвал, пис, тӀарвал, заланвал, еке писвал лагьай чӀал я. И еке писвилер вучиз къвезвай чи кьилел лугьуз Аллагь Таалади Къуръанда аятда, куьне куь гъилералди къазанмишайди себеб яз. Чна чи гъилералди къазанмишзава, ийизва еке гунагьар, чӀуру кӀвалахар, туба ийизвач гуьгъуьнлай, ахпа къвезва, тахсир квайдакни акатзава, квачирдакни. Вучиз лагьайтӀа жаза атайла, ам виридак акатзавайди, ам килигзавай туш. Иллаки акатда виридак генани пис жазани жеда гьабуруз, эгер инсанри лугьузвачтӀа мийир. Мийир лугьун тийизвай инсанар, жемят, гьабур генани жаза яз къведа гьабуруз. Муькуьбур, мисал, акатайтӀани гьа адак мусибатдик ман, гьабуруз гьам имтигьан, ахтармишун яз къведа. Мисал яз, жемят аваз, мукьвара жемят, мисал яз. Ийизва чӀуру кӀвалах са касди. Аквазва, мийир лугьузва. Сада, кьведа, вада, ава, шукур Аллагь, жемят хъсан тахьтин. И жемятдал атайтӀани бедбахтвал ман, атана коронавирус хьурай. Дуьзбурук акатайтӀани им имтигьан яз акатзава абурук ман. Агъабуруз жаза яз акатзава чӀурубурук. Эгер жемятди лугьузвачтӀа мийир, са къайгъуни авач ман. ЧӀуру кӀвалах ийизвайди патавай фидайла къайгъуни авач, яш хьайибурузни къайгъу авач, я жегьилрин садазни. Ибурук акатайла гьам жезва, гьам гьабуруз жаза хьиз мадни. Гьарда кьазани, тахсир кваз хьайитӀа, Къуръанда аятдал бинеламиш хьана, ихьтин ихтилат чаз ава. Гьавиляй ахьтин начагъвилер абур жедайвал мад чна вуч авун кӀанзава? Чна мийир лагьана кӀанзава. Чна гунагьрикай чун сифтени-сифте жув хвена кӀанзава. Ахпа масабуруз лагьана кӀанда. Акатдайвал чахъди аятдик, Аллагь Таалади лугьузва, بسم الله الرحمن الرحيم, لم تقولون ما لا تفعلون лугьуз. Вучиз куьне лугьуз а гафар куьне тийизвай? Яни им хъсан кӀвалахдик патахъай, я тахьайтӀа пис кӀвалах, жува ийиз-ийиз масадаз мийир лугьуз ман. Ихьтинбур фидайди туш, ише фидайди туш а гаф. Гьадак берекат хьун патал сифте жува авун кӀанда адал амал, я тахьайтӀа гьам, гьа кӀвалах тун кӀанда. Ахпа масадаз лагьана кӀанда. Ихтилат физ инал, гьуьрметлубур, гьайиф хьи, цӀаяр кьунин месэлани ктабрани лагьанвайди хьи. ЦӀаяр кьада, эгер жез хьайитӀа зинакарвал, ашервал, никягь галачир алакъаяр гзаф хьайила, пайда хьайила. Гьавурда кьазани. Чаз исятда ван къвезва. Инсан фадуни гана малумат. Агъана флан чкада цӀай кьуна. Чи районда ихтилатар физвайди, яргъал фидач мад. Ина цӀай кьуна, атӀана цӀай кьуна, кана, кьена, куьмек герекзава. Им лагьай чӀал туш гьа, кӀвале авайбуру вун гьа кӀвалахар лагьана. Им гьакӀ лагьай чӀал туш. За квез лугьузва ихтилат мадни. Жаза къвезва инсанрал, жемятдал къвезва. Мумкин, са ни ятӀани ийизвай а ашервал, зинакарвал, са ни ятӀани цӀудралди, вишералди инсанри, гьабур себеб яз гьа идахъ галукьна. Гьавурда кьазани. Гьадаз чир хьурай, вичи ийизвай чӀуру кӀвалахрин берекатсузвал физвайди вутӀабурал, вичин жемятдал физвайди. Вичиз чизвайбурал фидайди. Мумкин, гьа мукьва-кьилийрикай сад хьун. гьахьтин чӀуру рекьера авайди. Гьавурда кьазвани? Ахпа вуч жезва? Жазаламишзава Аллагьди. Берекатсуз жез чил, кьурамачиз. Иман цӀай кьур мисал я. Кана лугар михьиз. Вуч хьана цӀи акунани квез мадни? ЧӀижер гвайбурун шикаят сад я, вирт авач, кана, алугарна. Авач са шейни. Кьена чӀижер. Гьавурда кьазвани? Кьенвалда куьнияр, хкатнавалда гзафбур. Вучиз лагьайтӀа недай затӀ авач, гатун гад, гьикӀ лугьузвай тир, берекат ам лугьузвай тирни чна гад гьарай. Амма исятда вуч хьана, берекатсуз хьана. А дарман Аллагь Таалади, Къуръанда Аллагь тӀвар кьунвай дарман вирт, и вирт, и дарман яз ракъурна лугьузвай инсанриз, магьрум жез инсанар гьадакай. Гьи, вуч жезва ахпа? Ахпа гузвалда ама шекер. Шекер гузвалда, масахъ гузвалда мад вирт лугьуз. Ибурун гьакӀ кӀвалахар ийизвалда. Им, гьелбетда, ихтияр авачир кӀвалах я. Амма дарман паталай халкьдиз вуч къвезва? Нетижада сироп лугьузвай затӀ къвезва, шире, лавал, лезгидал лагьайтӀа. Вучиз жезвайди я? Берекатсуз хьайила. Берекатсуз хьайила, чилик гузвай бегьерни, муькуьдни, вуч цазвайбуру шикаят авайди гьам я, помидор цайидани, яд кутӀана михьи цӀара яна куьтягь хьана. Муькуь гьарда дарман ягъ тур затӀни жезвач. Дарман ягъайбурни кун хъийизва. Куьре алайди ибур яз вири чи гунагьар себеб яз, тавба авун кӀан чна. Сифтени-сифте капӀ тӀяцӀа гъавурда авайбуру эгечӀна, ахпа амайбуруни тавба авун кӀанзава, гьикӀ лугьузвайвал гьадисда, низ лугьузва вичин ктабра жагъайтӀа гзаф тавба, гьадаз шадвал. Гьам бахтлу кас я хьи, низ вичин ктабра жагъайтӀа гзаф тавба, астагъфир. Ктаб гьим я адан? Сахифатул аъмал, яни малаикди кхьизвай. Малаикди кхьизвай гьа ктабда жагъайтӀа, пака къиямат юкъуз. Гудайди хьи ктабар. Гьара жагъайтӀа адаз, гьадаз шадвал лугьуз. Иншаллагь, гунагьар жезватӀани, гьа тавба авурла, гьакӀ сидкьидай, иншаллагь, адаз шадвал жеда. И адан ихтилат фейила, зинадин ашервалин, инал гьамиша гъизвай имамри, аят авайди Къуръандин. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا. И аят давам жезва: إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Сифте аятдин са пай лугьуз хьи, куьн зинадив, яни чӀуру алакъайрив никягь галачир, ашервилик эгечӀмир, гьич агатмир, патавни гьич жедайвал ийимир. Им лагьай чӀал я хьи, иник акатзава телефонар рахун, масакӀ рахун, саламар гун чарабуруз, кьилди хелветда акъвазун, гьам гьа улакьда аваз машинда аваз са таксияр лугьуз абур ава, машинар ава, гьам такси, духтуррин кьилик физва, кьилди гьанал, дишегьлияр ахъайзава са бязибуру, ахпа къвезва шикаят ийиз, бес ихьтин чӀуру кӀвалахар авун лугьуз. Чи кьилик къвезвайди, жемятар. Гьахьтин кӀвалахар авурла, ахпа вуч жезва? Ахпа чунни ам жезва. Хъел ам жезва, дакӀан жезва хьи, а кӀвалах, гьикӀ затӀ, михьи, вичин са тӀимил кьван инсанвал авай инсандиз кӀан жедай шей туш ман, ам дакӀан жедайди, масада авун лагьайлани, ван талани, гьакӀа хъел къведайди ман, къеняй, эхиз чижер ихьтин. Ида, атӀада муькуьд шикаятар ийидайла, ахпа вуч жезва? Вучиз ахъайна ви юлдаш, мисал яз, ви ама гьаниз? Вучиз вавай гьадахъ галаз физ хьанач? Гьа, сагъ амайдалани, дуьзар хъийидайла, мисал, туькӀуьр хъийидайла. Я. Им вуч лагьай чӀал я? Чара адахъ галаз кьилди ахъайиз, кабинетриз, гьанриз, а ва ам духтур я. Ахпа духтур яна рекьиз кӀан жезва ахпа адаз. Гъавурда кьазвани? Ихьтин кӀвалахар тежедайвал, адаз вичи сифте инсанди, итимди, вичин итимвал авун кӀанзава, гелкъвен кӀанзава вичин дишегьлидихъ килигна кӀанзава, ракъурзава кӀелиз, мисал яз, рушар. Са мадни фенва, атӀана акъвазва жанавурар вил алаз. Дербентдани, Махачкъаладани, гьина хьайитӀани, жанавурар вил алаз кьван цӀийи партия къвезвайди я, цӀийи десте рушар. Авайвал гьатӀа хьи, мина мискӀинда ихтилат авун жезва, тахьайтӀа масакӀа жезвач хьи, жемятар. Къвезва лугьузвайди, ахпа лугьузва, рахазва, къвезва, чи кьилигни къвезва, икӀ хьана, гила маса ам акъат хъувуна мадни. ИлитӀна, изитӀна лугьуз ихьтин ихтилатар ава. Сад рахазвалда килигайтӀа, са рушахъ галаз сад, руша вич чӀурукӀ тухузва ахпа, гададал элкъуьрзава има. Яни, це лагьанвайди я, гьикӀ я заз чидач, куьре алайди, а гьутӀади идаз вуч ийизва, кичӀерар гузва. За ваз ам ийида, изитӀда, ваз садни хквен хъийидач гъуьлуьз. Ахпа куьре алайди къвезва мад шикаят ийиз. Гъавурда кьазвани? Вучиз жезвайди кӀвалах? Рахада чарадахъ галаз, вучиз рахазва? Гъавурда кьазвани? Чна гьелбет насигьат ийиз ви ксариз. Мад нефс я, мад рахазва, ахпа гуьгъуьнлай ихьтин кӀвалахар жезва, вучда чизвач, уьмуьрар я, жезмач мад эвленмиш жез, вучиз мад фекьид кьилик физ ахпа. Фекьид вуч лагьайди я? Фекьид лагьайди мийир кӀвалахар, кӀвалахар. Я капӀ ийидач ибуру, я ам ийидач, са закат, са затӀ гудач, я са садакьа гудач, кар алай чкадал ана мискӀин эцигзава, мисалаз, чи ам исаба, чи районни эцигзава инални, ихтилат кватал Асалд хуьруьн мискӀин, шукур Аллагьдиз, жагъан гьанал кас, вичи эцигда лугьуз, куьмек гуда лугьуз кас, Аллагьди хуьрай вич, туькӀуьрдалди, акьалдайдал михьиз. Инал чи республикадин кьилин мискӀин ава. Я иниз ам ийизвач, ахпа ихьтин кӀвалахар гьелбет кьилел къвез. А садакьа гайила, мисал, Аллагьди хуьзвайди я. КапӀ авурла Аллагьди хуьзвайди я. Хъсан кӀвалах авурла Аллагьди хуьзвайди я. ЧӀуру кӀвалах тавурла Аллагьди хуьзвайди я. Яни им рахазва. И акси яз, маса мад хтанва, ахьтин са ихтилат, са инсан рушан патахъай мукъаят. Рахайди я гьа гададихъ галаз. Эхь, рахайди. Ахпа вучиз я? Ахпа абур алатзавач ибурулай. Ин абур ава куьрелди, кӀвалахар екебур физва куьрелди, и районда. Ибур гьеле чал гьал са сад-кьве ам, тупӀарал гьисабдайбур яни. Зинадив гьич агатмир лагьай чӀал ам я хьи, я рахадай ихтияр авач, я са вил акьвалдай ихтияр авач са бязибур хьиз, хъуьредай ихтияр авач чарадаз. Чаз вучиз лагьайтӀа, чарад дишегьли рушаз, маса чарадаз, неинки хъуьруьн, рахадайлани кваз ширин сесинал рахамир лугьузвайди. Гъавурда кьазвани квез? Инал атайла лугьузва, агална ракӀар. Аван итим лугьузва. ТӀа ширин сесинал тӀан хъавучтӀан лугьуз хьайитӀа, агъада къвез кӀан жеда кӀвализ, итимни авачирла куьрелди. Гъавурда кьуна? Кас авачирла. Адалай хкадарна къвез кьван вахтунда. Ихьтин амаларни, муькуьбурни, тӀабурни, вири ибур чаз лугьузвайди я хуьх жуван ама. Виликдай ихьтин са ван акъатайла, гьикӀ лугьузвай тир, инсанар михьиз катзавай тир патара. Гила къайгъуни авач. Гила гадади адалайвал хъудлай къвезвай гаф авайди я, дишегьлийриз лугьузвай ман, ну, мискӀин тӀварни кьаз кӀанзавач. Хъудлай къвезвай квез чизма гила. И гаф лугьузва дишегьлидиз, амма гада фейила, акӀ кӀвалахар хьайила, идаз лугьузвач. Гьаман гьа, гьам, кьведни сад я. Гада эгер физватӀа, никягь галачир кӀвалахар ийизватӀа, иман гьа гьам я, жемятар. Им чна агакьарна кӀанда, гьар сада лагьана кӀанда, эхь, вун гьа гьам я. Эхь, вуна гъил ямир лагьана кӀанда, гьа икӀ аку, гьа икӀ къайда. Са ам кваз лугьузвани, ваз гъилни къвезвач жеда, вун ятӀа дистанция хуьх лагьана кӀанда. Са 1,5 метр лугьуз, метрдин зур тазвани дистанция. Ана чавай мумкин закни катун лагьана кӀанда вакай. И ам я хьи, авайвал лагьайтӀа, им гьакьван гафар туш. Гьал лугьузва, الطبع يسرق من الطبع лугьузвайди. Вуж нихъ галаз жеда, гьам гьадан къилихарни, гьадан амаларни вири акатзавайди. Куьз чизвайди кӀвалах, бубайрилай атанвайди я, гьатта урусрин кваз авайди гьабур. Нихъ галаз жеда ва гьадакай къачудна лугьуз ихтилат авайди я. Гьатта гьабурни гъавурда кьуна. Гьавиляй ихьтиндаз лагьана кӀанзава, эгер гьада лугьуз хьайитӀа, ма, вахъ са тӀимил кьван итимвал кватӀа, ихьтин кӀвалахар вуна ая лугьуз. Дамахни хъийиз. Мад куьз чизва, гьадис ава Пайгъамбарди عليه السلام, гьакъикъи гьадис ава, ни ийиз гунагь лугьузва, ахпа гьадал дамах хъийизва, ахъа хъийиз масабуруз, Аллагь Таалади гъил къачудач лугьуз. Ида вичи акси я шагьидар авун вири. Вичин дустар авун шагьидар вичи авур амалдиз. Гъавурда кьазвани? Ихьтин инсанар пайда хьана. Чна гьабур, эгер чна негь авуртӀа, гьабур жедач. Гьа дишегьлийрин патахъай гьакӀ я. Дишегьлийриз эгер гадайриз кӀан хьайитӀа, михьивал гвай, гадайриз истемишиз хьайитӀа, гьабуру, яни, гъуьлуьз къачуз хьайитӀа, анжах чпин михьивал гвай рушар, рахан тийизвай чарабурухъ галаз, ихьтин эцигиз хьайитӀа, гьабур гьакӀ ийидач, гъавурда кьазвани? А тахьайтӀа, яд муькуьбурни ацукьиз машинра физвайди я, вири фенвайди я, ихьтин гафар лугьуз хьайитӀа, идалай чӀал я, ида вири кьацӀурна. Гъавурда кьазвани? Ида виридакай ихтилат авуна, сад лагьайди вичи вич вегьена, вичин халкь вегьена, вичин хуьруьнбур вегьена, куьре лагьайди, ва гьелбетда, диндани еке гунагь гьам я. Вири чӀур хьана лагьай ихтилат, халкь чӀур хьана лугьуз ихтилат. ИкӀ лугьузвай инсан вич чӀур хьанвайди. Квез чир хьухь кӀвалах. Са зазни ван къвезвай гафар ман, яда вири чӀур хьанвайди я, халкь чӀурузвайди я лугьуз, девир чӀур хьанвайди я. Ихтилат лугьузвайди квез сразу, гьатта гьасятда дакӀан хьухь. Вав лугьузва. Гьам за лагьайтӀани зун дакӀан хьухь, лагь, акӀ лугьумир лагь. Гъавурда кьазвани? Та гьада ихтилат тун тавунмаз. ТакӀан гьамиша жемир, ихтилат турла, пак кӀан хкаж жеда. ТахьайтӀа а инсанриз вуч кӀанзавайди? А инсанриз кӀанзавайди я чи арада чкӀана писвал. Аллагь Таала Къуръанда аят вуч лугьузва патахъай? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله. Ахьтин инсанар ава лугьуз хьи, кӀанз гьабуруз жемятдин арада чкӀана чиркинвилер, кьацӀайвилер, мурцӀахвилер, инал ихтилат физвайбур кван. Гьа и зинакарвилер, писвилер чкӀана кӀанз гьабуруз. Гьабуруз кӀанз гьахьтин инсанар авайди я. Квез мисалди лугьун тавуртӀани, квез ихтилатра ван къведа абурун, чир жеда. Амма рикӀера авайди генани артух я, Къуръанда лугьузвайвал. РикӀера авайди инсан мисал са кӀус алад, рикӀе авайди гена артух я, квез чир хьухь кӀвалах лугьуз. Ихьтин инсанар ава хьи лугьуз Аллагь Таалади, гьа инсанриз, яни кӀанзава иман гъанвай мусурманрин арада чкӀана писвилер. ГьакӀан вутӀа имансузрин арада чкӀанвиликай абуруз амавач, абуруз кӀанзава чи арада чкӀана, чи мусурманрин арада алахъзава гьа карван кьилиз акъудун патални. Килиг гьа. Алахъзава чкӀидайвал а чӀуру абур, ракъурзава гьана, мумкин ракъурни ава гьа дишегьлиярни, икӀ чпихъ чӀуру амава, мумкин гьа итимарни, гьахьтин пул ганан ракъурун мумкин я. Килиг гьа. КӀанзава, Аллагь Таалади ихтилатар гафар ибур ман, лугьузва Къуръанда. لهم عذاب أليم. Гьабуруз жаза гуда Аллагьди. Пис жаза гуда Аллагьди. أليم, лагьай чӀал я, тӀар жеда, эхиз тежер тӀал, эхиз тежер. في الدنيا, и дуьньядани. Килиг гьа, гьахьтинбуру гьалтни затӀ гьахьтинбур. Чпелай фейибур гьалтзавайди я, ни ийида а зинакарвал, чпиндазни хъийизвайди. Амма къвен хквезвай ам авайди, урусдал бумеранг лугьудай затӀ. ИкӀ ахъаяйла, вичел хквен хъийизвайди. Вич я тахьайтӀа вичин патав гвайди язавайди. Вичин руш хьурай, вах хьурай, муькуьд хьурай, атӀам хьурай, паб хьурай, я хъийизвайди къвена. Ахпа им дуьньядин азаб. وفي الآخرة, ахиратдин азаб лап пис я. Им лап пис я ихьтин инсанриз, гьихьтинбуруз, гьахьтин кӀанзавай инсанриз чкӀана гьа писвал. Инал гьатта куьне фикир ганатӀа, кӀанз ибуруз. Ибуру гьатта чпи затӀ ийизвачтӀани, килиг, гьикьван чӀуру, рикӀ чӀур хьайила, рикӀ ктӀал лагьайвал, гьикьван пис ятӀа инсандиз. Идаз кӀанзавач, яни идаз кӀанзава хьана, вичи ийизвачтӀани кӀан. Гьа, дуьз кӀвалах. Гьа, гьакӀ алукӀрай, гьакӀ хтӀунрай, яни гьакӀ амурай, чӀуру кӀвалах авурай, хъсан я, зазни акваз авачтӀани. Ихьтин инсанар акун, гьа ибур. Ибурун патахъай ихтилат. А муькуь ам чаз чиз кьван мусурман вуч кас я? Гьихьтин кас я, гьамиша хъхьазвайди. Мусурман язва, чӀуру кӀвалах акурла вичин гъили туькӀуьр хъийизвайди. Яни. Я тахьайтӀа жезвачтӀа гъили, ада мецелди лугьуз. Мецелди лугьуз жезвачтӀа, гьахьтин иман, гьахьтин викӀегьвал затӀ авачтӀа, къуват затӀ. Ида рикӀяй кьван такӀан жез гьам. Гьур кьазан. Мусурман виридалайни зайифвал, гьадан имандин адалайвал язва, рикӀяй кьван такӀан хьун. Има иман ава лагьай чӀал я. Эгер адаз чӀуру кӀвалах акурла адаз кӀан жез хьайитӀа, гьа мадни хьурай ихьтинбур. Има, им мусурманвилин адаз тӀварни къвезвач гьич. Гьарда кьазани. Им ятӀа, инал за аятдик акатзава. КӀанзава писвал хьана, акси яз. Гьарда кьазани. والله يعلم وأنتم لا تعلمون, эхирдани лугьузва, Аллагьдиз чизва, квез чизвач. Яни, чаз хабар авач, чаз рикӀера аквазвач хьи. Аллагьдиз рикӀера аквазва. Садан фикир тавурай, атӀа адаз рикӀ аквазвач, за ихьтин абур жеда лагьана. РикӀяй акъудун кӀанзава чӀуру абур. Акъудун патал мадни лугьун мумкин я, ма, гъавурда акьун. ГьикӀ акъудда? Туба авун кӀанда сад лагьайди. أستغفر الله. Истигъфар гъун кӀанда гзаф, дуьаяр авун кӀанда, Аллагьдивай тӀалабун кӀанда ва вуч авун кӀанзава? لا إله إلا الله, яни зикир гъун кӀанда гзафни гзаф. Гьа и зикирди, إن شاء الله, чун михьи ийида. Квез чизва, гьадисар ава гзаф, зикир лугьузва شفاء القلوب, лугьузва рикӀин сагъламвал я, рикӀ сагъарзавай затӀ я Аллагьдин зикир, لا إله إلا الله. Сад, Аллагь сад я, Аллагьдилай гъейри мад ибадатдиз лайихлу худаяр авач. ИкӀ лагьай чӀал я. Ибур вири жезвай кӀвалахар, гьуьрметлу жемятар, зинакарвилер, муькуьбур, абур, абурукай чун хуьрай, я Аллагь, Аллагьди хуьрай. Идакай авунвай насигьатар мадни, гьа са гафар лугьуз кӀанзавач заз, са маса гафар лагьайтӀа гьавиляй, вучиз лагьайтӀа, чна жемятди санал авурла гьи кӀвалах жедайди. Я завай, имамдивай, я хуьруьн имамдивай, гьадан куьмекчидивай са шейни жедай туш. Чун вири сад хьайитӀа, инал гьикьван инсанар ава, шукур Аллагьдиз. Вири сад хьана кӀвалахайтӀа, и карда кьван. Эхь, зун гъавурда акьаз гьар са тӀимил абур аваз вичин, гьикӀ лугьузвай тир, гаф такьунар, разногласие урусдал лагьайтӀа. Амма и кар чаз авач хьи разногласие лугьудай. Тушни кьван? И кар чун вири сад чна лугьузва, эхь, дуьз я, акси яз кӀвалахна кӀанда гьа кардиз. Ша чна кӀвалахайтӀа, иншаллагь. Ва, жемятар, инал ихьтин малуматни ава, чи республиканский центр лугьузва, Махачкъалада эцигзавай мискӀин, вири чи Дагъустандин ам я, мискӀин я. Къуй мискӀинар артух хьунивди инсанрин къилихарни хъсан хьурай, инсанрин чемни хъсан хьурай. Са бязибуру гьакӀ лугьузва, мискӀинар артух жезвалда, инсанар ам жезвачалда, хъсан жезвачалда. Ну, са патахъай гьадазни лагьай жеда, больницаярни, духтурханаярни артух жезва, поликлиникаяр. Амма начагъбур тӀимил жезвач. ЯтӀа абур агалдай чна. АгалайтӀа вуч жеда тӀираб? Ихьтин ихтилатни гьадазни къвез, гьелбетда. Эхь, ибурни гьа духтурханаяр я, сагъриз алахъзава, амма начагъвилер мад цӀийибур акъатзава. Коронавирусарни акъатна диндин, энарани, муькуьнрани, куьрелади, гьибурни гьакӀ я. Гьавиляй мискӀин чаз герек я, шукур Аллагьдиз, алгьамдулиллагь, вирида пай кутаз гьаник, кьвед лагьай, пуд лагьай октябрдиз чи районда физ гьаниз куьмек гуз, ялиз куьмек гуз, яни физический куьмек. Гьана герек ятӀа фялевал ийиз, гьахьтин устӀарар аватӀа гена хъсан я. Кьадарни ам я, вичин 50 кас я, гзаф авач, са юкъуз 50, кьвед лагьай юкъузни 50 кас. Гьахьтин мумкинвилер ава чаз, шукур Аллагьдиз. Маса вахтунда гьана авайди, ман, жемятар авайди куьмекар гузвайбур. Иншаллагь, чна икӀ, ман, алад фидайлани Махачкъаладиз акъатна, патав акъатна минаретар, хкаж хьана мискӀин, гуьзел, гуьрчег, маса дараматар, имаратар ава, гьанал эцигнава. Чун, эгер чна гьаник пай кутуртӀа, чаз икӀ жеда, шукур Аллагь, зун фейиди гьаниз, за жуван пай кутуртӀа. Къуватлу хьанач, такьатар кьван амурди. ИкӀ жезма, веледрини мумкин лугьун, вагъабуру куьмек гуз, чун фейиди гьаниз, чун буба лугьузма. Чавай хьанач, вахт хьанач чаз лугьузма ида. Бес вучиз вахт хьайиди, дуьньядин гъиле вахт жезвани туш хьи. Гьахьтин месэлаяр ам чидайвал чаз, чна лугьузва, гьаниз вири гила фена, ялиз, ам жедач, яш хьайибурни, къвезибурни, къванерил жедай туш хьи абур. Гьабуруз аваз мумкинвал, гьаниз такьатар ракъурда. Гьани номерни авайди, картани авайди. Гьанизни чун, иншаллагь, фидайди я, чи райондин главадихъ галаз ихтилат хьайиди я, Нариман Шамсудиновичахъ галаз, санал фидайвал, октябрь юкьвариз хьиз, гьанал фена ихьтин са межлис авуна, акуна, къалурна чкайриз килигна, ва жедайди чпин такьатарни гьаниз гуда. Им садан мажбурзавай туш, Аллагь патал я. Ну, алай вахтунда еке абур пулуниз къиметни амач квез чизва. Амма гайила Аллагь Таалади, Аллагьдин рекье 705 лагьай артух гахкузвайди. Са манат гайитӀа, 700 манаталди артух гахкузвайди Аллагьдин рекье гайибур. Ибур Къуръанда аятдал бинеламиш хьана. Ахпа ихьтин абурни ава. Квез чизва, виликдай сертификатар лугьуз абур гузвай тир, колонна эцигайбуруз, авайди Алкьвадарсан фендихъ тӀварцӀихъни са колонна гьа пата амуна, гьадан тӀварцӀихъ са колонна янавайди. Колоннаяр авайди, еке гьаниз фена акурла квез чиз жеда. Гьабур тӀварарихъ янавайди. Ихьтин ам хьун патал вири жемятди эцигнавай мискӀин лугьун патал я. Гьа, хьун вун хьи. Ихьтин сертификатар акъатнава, са ни ятӀани къал акъатнавалда. И сертификатар акурла, къал акъатнавалда, абур вуч сертификатар я, абур я, ихтилатриз башламишнавалда, ман, куьрелди. Садакьа гана кӀанда чинебдаказ. Чинебдаказ гана кӀанда анжах. Ихьтин ихтилат ийизвайбуруз вуч лугьуз кӀанда чаз? Аллагь Таалади Къуръанда, بسم الله الرحمن الرحيم, лагьана хьи, بسم الله الرحمن الرحيم, الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار. Абур ахьтин инсанар я хьи лугьузва, тариф ийизва. Инсанрилай чпин девлет пазва юкъузни йифиз. Иман еке ам я, анжах юкъуз пазватӀа, куьне йифизни амал ая. Арабир йифизни це ман, садакьа, са затӀ. Неинки юкъуз. Тариф къвез гьахьтин инсанрилай. سرا وعلانية. Чинебдаказ лугьузва ва ачухдаказ. Гьарда кьазан, девлет пазва чинебдаказ ва ачухдаказ. Аланият, акваз-акваз. Гьахьтин им, فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ихьтин инсанриз, килиг, гьи вуч гузватӀа ибуруз. Ибуруз гуз лугьузва ажру, Аллагьдин патай суваб. Аллагьдин патай кьадар лугьузвач, Аллагьдиз хъсан чиз абуру гудай еке суваб. Абуру акьван еке суваб гуда, иншаллагь. Ва ибуруз кичӀевал жедач лугьузва, ва пашманвал жедач. Ин лугьуз хьи, тафсир гьар жуьре ам ийизва, и дуьньядани кичӀевал жедач ибуруз, Аллагьди хуьда кичӀевилерикай ибур, мукъай абурукай, ва пашманвиликай хуьда. Ва ахиратда, къиямат юкъуз квез чизва, Аллагьди Къуръанда аят ава хьтин, аятар ава, авлия лугьуз, Аллагьдин кӀани инсанар, гьабурун малаикар къведалди абурун кьилик, кичӀе жемир лугьудалди. КичӀе жемир, пашман жемир, куьн и къенин юкъуз саламат я. Гьа лугьузва, къиямат юкъуз кичӀезва, ам ийизвай юкъуз, ихьтин инсанриз я кичӀевал, я пашманвал жедач. Им низ я? Садакьаяр фазвай юкъуз ва йифиз, чпин девлетдикай ва ачухдаказни, сирлудаказ, чинебдаказ. Гьавиляй, эхь, сирлудаказ гзаф вахтар гун хъсан я. Гьамиша ачухдаказ гузвай туш. Гьа идаз баян гьахьтин гузма алимри. Амма бязи вахтара ачухдаказ гудайди. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа, за квез са мисал гъин инал, ихтилат гзаф жезватӀани. Дардар хуьре межлис ава, са шумуд йисан вилик. Ва Дардар хуьре мискӀин авай лагьайтӀа гьанал, туьквен авунва гьадакай, чкӀана михьиз, ахпа гахчун мискӀин, яни мискӀинвилиз. Ну, кас авач, куьмекни авач. Межлис хьайила мискӀиндин вилик, ша чна жемятар и мискӀин туькӀуьр хъийин. Са вуч ятӀани ийин адаз куьмек. Гьадаз такьатар герек я, кӀватӀин. ИкӀ лагьайла са халу атана, 5000 манат эцигна къеда суфрадал, столдал. Им зи патай лагьана. Им ачухдаказ ганвани садакьа? Гила килиг. Гуьгъуьнлай къвез, им, амма им зи патай, зи патай, зи патай. Ана, 10-ралди, 1000-ралди, шумуд 20 я, 30 я, зи рикӀел аламач, икьван пулар кӀватӀ хьана, шукур Аллагьдиз, квез аквазвани. Ихьтин чкайрал иллаки гьам гун хъсан я, ачухдаказ, эгер ви ва чешне къачуз хьайитӀа, авал кьазвани. Ихьтин месэлайра. Ни и амани, сертификатдихъ мад гьихьтин хийир ава лагьайла, мисал яз, инал гьич на гайила, сад ацӀурайла, муькуьдайни ам хъийида, гьахьтин месэла. Ва мадни аваз ихьтин им язва, чи пака чи веледриз, чи хтулриз, гьабуруз акурла, кӀвале аваз ихьтин затӀ ма, шукур Аллагьдиз лугьуз, зи бубани, зи бубадини, зи ада хьурай, дахд хьурай, кутун пай мискӀиндик лугьуз. Ингье, идаз шад жезма, гъавурда кьазвани, чешне адаз аквазва, чаз гьикӀ жезвайди я. Бубаяр чи хъсан ксар лугьуз чна дамахзавайди кьван. Чна гьакӀ ийизвайди хьи. И мукьвара гьахьтин кӀвалах хьанвай хьи, са руш гъуьлуьз къачуз кӀанзава чи районда, чеб язва аварар. Аварар я, бес заз зенг ийизва, бес рушан касни авач, чара хьанвайбур я. Амма агъа пата гьакъ ийида амуна хьи, ибурун буба и рушан гьакьван кьацӀурна хьи, зазни гьахьтин и лагьай къайда акурла, зани фикирна, им нишни гьихьтин пиянистка вуч ятӀа куьрел ата. Гьина нихъ патар гьина квахьнавайди ятӀа. Заз акӀ жедай туш. Буба жагъурна кӀанзава. Гьа вуж ятӀани, гьикӀ ятӀани жагъурна кӀанзава, шариатда гьакӀ я. Ахпа эхир чирзава, миза, гьелбет, четин жезва. КилигайтӀа, гьа хуьре авайди гьи кас, капӀ тӀятна ийизвай кас я. Гъавурда кьазвани? КапӀ тӀятна ийизвайди. Гила куьне фикир це, ма гъуьлуьз ганай тиртӀа, буба авай тушни, ам хьана, имам гузвайди ма ахьтин арада. Вучиз? Никягь дуьз жезвачир ма. Гъавурда кьазвани? Агъа адаз лугьуз за, Чамраз. Чамраз гьикьван шад хьана чидан квез. Вичин рушан буба, хъсан кас, ихьтин капӀ ийизвай кас лагьана чир хъхьайла. Адаз вичин гъуьлуьз гъизвай рушан буба пиянистка ам хьиз хьана, гьикӀ ятӀани ам жез кьван. ДакӀан, рикӀиз ам жезвач хьи, капӀ ийизвай касдиз, адаз, чун хьтинбуруз ма, пиянисткадин руш лагьайла, ам вуч хьтинди я, икӀ я лагьайла. Эхь, гьикьван шад хьана. Им гьеле вичин яран буба я. Жуван хайи буба хьтин хъсан кас лагьайла чаз гьикьван шад жез. Гьавиляй, гьуьрметлубур, и ихтилатрикай чна файда къачун, иншаллагь, хийир къачун. Аллагь патал ийизвай ихтилатар я. Аллагьди хуьрай, Аллагь рази хьурай, эгер ахьтин акъатнатӀа герек авачир ихтилатарни, вучиз лагьайтӀа и патахъ тӀимил туьнтни хьана дуьз лагьайтӀа, зинади абур патахъай ихтилат фидайла. Хил къачурай Аллагьдини, куьнени амая. Ну, чна амун кӀанда, алахъун кӀанда, иншаллагь. Кардал гъин патал Аллагь рази хьурай. والحمد لله رب العالمين.